Bienvenidos un día más a Kinder Mozart. Bueno, en el vídeo de hoy os traigo otro tutorial de piano que tanto me pedís, fácil para niños, y esta vez es la Pantera Rosa. Bueno, para los nuevos, si habéis llegado a este vídeo, deciros que utilizamos un sistema de colores, así que os dejo por aquí el vídeo de cómo tocar el piano. Ahí os enseño cómo poner las pegatinas, los colores y todo lo que necesitáis saber. También, bueno, en esta canción empezamos ya a tocar con las teclas negras. En ese vídeo no enseño cómo poner las pegatinas en las teclas negras, es algo que tengo que, muy prontito subir un vídeo. Pero os dejo por aquí la foto de las pegatinas que tenéis que poner, unas en forma de cuadradito y otras en forma de triángulo. Está bien que lo tengáis porque todo eso quedará ahí, no tenéis por qué quitarlo o cambiarlo, eso no se cambia ya, y es bueno tenerlo porque si queréis seguir aprendiendo el piano conmigo o siguiendo los tutoriales, pues seguiremos utilizando estas pegatinas y estos colores. Así que os dejo por aquí la foto para que lo pongáis exactamente como está. Bueno, me decís por aquí en comentarios si a vuestro peque le ha parecido fácil, qué tal le ha parecido el tutorial, y también si me queréis compartir vuestros vídeos de vuestro peque tocando esta canción o cualquier otra del canal, yo encantada, me podéis enviar el vídeo por privado en redes sociales. Me encanta veros, conoceros, hablar un poquito, podemos hablar, compartir. Si tenéis alguna duda, como siempre os digo, me podéis contactar y os contesto lo más rápido posible. También si no formáis parte de esta familia aquí en YouTube, suscribiros, dadle a la campanita porque os va avisando, os mando una notificación cuando yo suba vídeo, que así no tenéis que estar pendientes si subo o no. Y también redes sociales, Facebook, Instagram, por ahí voy compartiendo prácticamente a diario, voy compartiendo cosas, hablando con vosotros, así que si no me seguís por ahí, os dejo por aquí las redes sociales. Nada más, nos veremos en un próximo vídeo muy prontito.